Nō reira e kare mā, kare kore, ka harikoa katoa te kāwanatanga i ēnei kōrero kua puta ake nei, arā, kua kaha ake ngā kaiako i roto i ngā kura ki te whakaako i ngā āhuatanga o te Tiriti o Waitangi ki wā tātou tamariki. Nā, me te mōhio iho ko te roanga ake o tēnei pūrongo ōna rētōtanga, ōna whānuitanga ka puta hei te waenganui o te tau tae atu ki te mutunga o te tau. Kia ahatia kei taku taha i tēnei wā, te Minita tuarua i ngā take mātauranga, A Kelvin Davis, e te rangatira Kelvin, tēnā koe. Tēnā koe, Scotty. Nō reira, 80 ōrau, he ai ki te pūrongo a Te Manatū Arotake Mātauranga, 80 ōrau o ngā kura o te motu kei te whakaako i te Tiriti o Waitangi. Kāre kore, kei te harikoa koe. Ā, tino harikoa ana kia rongo pērā te tini o ngā kura e whakaakongia ana i te Tiriti o Waitangi, e manakohia ana, e, e, e whakaakongia ana i te whānuitanga, te hōhonutanga o, o te Tiriti, ā, ko te, te mana o te Tiriti Māori, ā, hei, hei tua atu i, hei mua, runga ake i te, i te Tiriti Pākehā, ā, me ngā mahi i, i mahingia i mua i te hainatanga o te Tiriti, te whakaputanga, ā, ngā mahi muri atu, ā, ngā hononga i waenganui i Ngāi Māori mā, ā, me te, ngā kīngi o Ingarangi pērā i a Kīngi Wiremu, Kīngi Hōri me Kuīni Wikitōria, wērā, wērā kaupapa katoa, me, me te whaka, kāhoretanga o te Tiriti i muri ake, ā, i ahu atu tātou ki te pakanga, ki, kei tērā taha o te, te whanga nei, kei Kororāreka, wērā āhuatanga katoa he mea, ā, tino, ā, e, e rongonui, he mea nui kia āta whakaakongia wērā āhuatanga katoa. He rawe ngā kōrero kua puta ake nei e pā ana ki te kaha o ngā kaiako ki te whakaako i te Tiriti o Waitangi. Kaha anō hoki te kāwanatanga o te wā nei ki te kōkiri i tēnei kaupapa, te hītori o Aotearoa, te Tiriti o Waitangi i roto i ngā kura. Engari ko te pātai ia, he aha ngā kāwanatanga i mua atu i a koutou i takaroa ai ki te hāpai i tēnei momo kaupapa? Ā, kore au e taea te kōrero mō ngā kāwanatanga atu i mua i a mātou, engari kua rongo tēnei kāwanatanga i te hiahia o te motu kia whakaakongia i ō tātou hītori kei roto i ngā kura, ā, nā reira he mea nui ki a mātou, kua rongo mātou, nā reira me tautokongia mātou e ngā rauemi, ngā, kia, kia tautokongia i te marautanga, ā, kia taea ai ngā, ngā tamariki kia mōhio Marika, marika ai te, te hohonutanga, te whānuitanga o wēnei kaupapa o tātou hītori. Me te pai hoki o te putanga o ngā kōrero i roto i tēnei pūrongo i tēnei wā, nā te mea kei Waitangi tāua e whakanui ana, whakatikatika ana ki te whakanui i te 180 tau i te waitohutanga o te Tiriti o Waitangi. Engari nā te mea ko koe te Minita tuarua i ngā take mātauranga, te Minita anō hoki i ngā take mātauranga Māori, he aha ngā kaupapa nui kei mua i te aroaro mō te mātauranga Māori i tēnei tau? Well, inanahi rā, nā, nā mātou i, i whakamānuitia te kaupapa o te, te kawa matakura ki, ki konei ki roto o Tai Tokerau. Harikoa ana ahau i te, te rangi nei, i te hui o ngā, o ngā rangatira o ngā iwi. Tētahi taiohi haere mai ki ahau, nāna i mea mai, pēhea ahau e kawe atu tērā kaupapa ki roto i ahau i, i tōna ake takiwā. Nā reira, kua harikoa, Ā, kua kite ai tēnei taiohi i te taua kaupapa i runga i te pouaka whakaata inanahi rā, me tana hiahia kia haere mai ki ahau, kia inoi, kia kawe atu te tāhuhu o te mātauranga taua, taua kaupapa ki roto i, i, i tōna takiwā. Nā reira, harikoa ana. Hei whakakape ake e te Minita, he aha ō mahi nui i roto o Waitangi i tēnei tau? Ā, he, he, he nui ngā mahi tēnei tau. Ā, ko te kaupapa tino ngākau nui ki ahau, ā, ko te, te, ā, hura, huraina o te, ā, whakapākoko ki a, ā, te whae o te motu a Whina, ā, me, me te rangi, te ata nei, ā, te whakapua, ā, tuwheratanga o tō tātou whare pupuri taonga, tō tātou whare, ā, maumahara, ā, i muri, i ahau nei mō ngā hōia Māori, he kaupapa tino ātaahua. Tēnā koe e te Minita, e mihi ana te karere ki a koe, tō whakawātea mai i a koe ki te whakapuaki ēnei whakaaro ōu i tēnei rā. Nā mihi nui ki a koe. Kia ora ra, kia ora. Ka pai.